Patang lah diagiah workshop guru-guru ko baru ah. Kanai HAM awak, ndak buliah mamerang murik, ha, lah baulah pulo baliak. Ko si Nita ko dipanggia di rumah pulo. Mada na guru surang. Pak, mah. Halo, assalamualaikum. Ko apak? Nah. Yo, Pak. Nita, masuak ka ruang apak kini, lah. Kini, Pak? Iyo, kini. Iyo, iyo, Pak. Iyo, Pak. Yo, assalamualaikum. Ngapa, oh? Assalamualaikum. Salam. Masuak, Bang. Lai tahu Buk Nita manga ambo panggia? Indak, Pak. Apak lah banyak dapek laporan. Nah, alun lai di catatan guru-guru apak caliak. Alun lai laporan guru-guru nan lain. Alun lai beko anak-anak murid yang tiok sabanta malapor ka apak, rasonyo lah panek apak. Nah, lah jenuh apak jadinyo. Lah mamberang murid pulo tadi, kan? Ndak ado awak berangan doh, Pak. Awak cuman mangecekan se, Pak. Baa dek baju kalua gitu, Pak. Ndak buliah. Kanai HAM, lah. Apo pun itu kesalahan anak, ya, mamberangan murid tu ndak buliah. Ambo lah bawanti-wanti dari dulu, mulai tagak sekolah ko dulu, ya. Ko tangan buruak ko nan buek, ah. Wah. Mulai dari masang batu bata, sampai katok, wah, nan buek sekolah. Masuak ndak masuak baju anak murid tu sekolah, ndak buliah diberangan. Kanai HAM. Nah, hak azazi manusia, hak azazi sekolah, kanai dek etika awak maaja. Apak jantungan mah. Jadi cukuiklah. Hal-hal yang sarupo iko tu usahlah Buk Nita buek-buek dah lah. Kan itu dek seragamnyo ndak masuak, Pak, demi kerapian. Masalah seragam, apo lai itu? Nah. Nah, Buk Nita sendiri ndak pakai seragam doh? Kini urang emang ndak pakai baju seragam doh, Pak. Tu guru nan lain? Guru lain pakai seragam. Lah, Buk Nita harus berpikir, Buk Nita. Lah, kita harus bernegosiasi dengan peraturan-peraturan sekolah yang ada. Lieklah, kaduo apak lian. Lieklah. Jadi, pelajarilah baliak peraturan sekolah awak ko. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Eh, Bu Sinta. Ya, silakan masuk. Duduklah, Bu. Ya. Nah, minum. Eh, baa kaba Bu Sinta? Jadi giko, Pak. Taberangan anak dek ambo tadi. Patah rol dek ambo, tajantiak pulo talingo dek ambo. Oh, tu biaso. Lai dek Bu Sinta? Lai ndak baa, Pak. Kini anak tu lari pulang, Pak. Tu biaso. Kalau anak ko kan lah 100% apak sarahan ka Bu Sinta. Jadi, apo pun itu kesalahannyo tu, yo namonyo tando sayang awak ka murid, ya. Nah, itu biaso, ndak masalah. Apak se jadi kapalo sekolah ko, ko marasai kanai tangan dek ibu. Nah, kanai pijak se ndak, mati ciek mati se apak ndak. Ya, nah, itu biaso. Tando sayang ka anak, ya, ya lakak-lakak saketek. Tajantiak lagi talingonyo. Wah, itu biaso ndak. Oh, Pak, berarti buliah. Ya. Buliah, buliah, Bu. Iko urusan ambo jo Bu Sinta. Lah. Oh, iyo, Bu Sinta. Anak yang baberang tu yang sia tu? Si Rido, Pak. Oh, Rido, Rido tu memang nakal. Itu tangka tu, mada, tilang, cukuik dinyo tu biaso. Apak bana acok juo berang ka inyo. Ya. Ah, tu di ma anak tu kini? Nyo pulang, Pak, deh. Kok mangadunyo beko baa caro tu, Pak? Itulah urusan apak. Nah, Apo pun urusan masalah Bu Sinta di sekolah ko, itu masalah Apak. Nah, bahagia Bu Sinta, bahagia Apak. Manangih Bu Sinta, manangih Apak. Nah, tibo urang gaek bako tu urusan Apak. Nah, ndak usah Bu Sinta pikian itu. Nah, kini baliaklah ka kelas baliak. Nah, maajalah baliak sarupo biaso, ya. Ya. Itu biaso, masalah-masalah mesti biaso. Apak. Yo. Awak, Pak. Manunggu Apak usia? Pak! Bangkak balua lah! Balua bangkak! Dek a bangkak? Nyo lakak dek guru. Hah? Nyo tokok dek guru, guru. Guru manokok? Yo! Wah, terus lah. Wah. Kama, Pak? Awak cari guru tu. Sia guru nan manokok? Lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak, Pak. Ah, ado masalah, Pak? Ondeh, ado masalah kecek Apak. Lah mambaok karek kayu ambo kamari, ndak juo ado masalah kecek Apak. Lai apo kasalahan anak ambo dek Apak? Hah? Sampai anak ambo diusia dari sakolah, apo lagi pambayaran di sakolah ko lah langkap ambo sadioan, tahu ndak Apak baa caro mancari pitih, eh? Duduak dulu, Pak. Wak salasaian tanang-tanang, Pak, eh, duduak, Pak. Duduak, Pak. Kini ambo ka batanyo ka Apak, lai apo bana kasalahan anak ambo ko? Sampai-sampai anak ambo diusia dari sakolah. Ambo indak tarimo doh, Pak. Apo beko kecek tetangga-tetangga ambo, Pak? Kecek tetangga beko nyo kecek ambo indak mambayia uang sakolah bagai, indak babuku anak ambo sakolah bagai. Padohal ambo urang bapitih, Pak. Ya, ndak paralu jo emosi, Pak. Indak emosi kecek Apak, anak ambo diusia dari sakolah. Indak jo emosi doh, Pak. Andeh, Pak. Mangkureh andeh, Pak. Mangkureh mambiayai sakolah, Pak. Tahu Apak, Pak? Tahu Apak? Kini ambo batanyo ka Apak, a bana kasalahan anak ambo ko? Ya, ambo panggia dulu ya guru yang manangani Apak ko, ya. Tanang, Pak. Ah, ditangani anak ambo lai? Indak. Andeh. Indak, yang maaja anak Apak ko. Yang maaja anak Apak ko. Panggian, panggian. Ambo ndak sanang, ambo ndak tarimo doh. Ko Apak si Rido di siko, nan diberang tadi. Ya, kasus anak ko apo? Oh, cabur, ya, bajudi, gitu. Iyo. Awak sabulan lagi ndak masuak. Ah, ya, oke. Oke, Bu Sinta. Ya. Jadi, barek kasalahan Apak. Bajudi, cabur. Itu kan rancak tu, Pak. Lah pandai nyo bajudi, barati lah pandai nyo manolong, mambantu urang tuo tu mah, Pak. Hah. Tapi itu berlawanan dengan dedikasi didikan sekolah, Pak. Inyo ndak pernah malawan doh, keceknyo. Inyo pas diusia taruih, diusia sagalo, dilacuik sagalo, itu nan nyo laporan ka ambo di rumah, Pak. Kini ambo pingin tahu sia bana guru nan mausia anak ambo. Saba, Pak, tadi. Bu Nita, masuak kini juo ka ruang Apak. Saba, Pak, kito salasaian, Pak. Harus, Pak! Harus salasai ari kini ko juo. Bisuak ambo indak kamari, anak ambo diusia lo baliak. Ambo pingin salasaian detik ini juo. Masuak. Ah, ko yang maurus bagian masalah-masalah siswa. Jadi, apo bana kasalahan anak ambo ko, Bu? Sampai-sampai anak ambo diusia dari sekolah, Bu. Indak sakali duo kali tu, Bu. Iko lah kaanam kali ko, Bu. Anak ambo diusia, lai a bana kasalahannyo, Bu? Masih Bu Nita jo baru kan? Tunggu, Pak. Masalah a kini ko, Pak? Masalah anak ambo diusia, Bu. Hah? Masalah apo? Ya, lah diusia anak dari sekolah, Pak. Pak, mungkin Apak salah paham. Tadi yang mamberang Rido ko ndak ambo doh, Pak. Model awak bincangkan di siko tadi, itu Bu Sinta yang mamberangan, Pak. Bu Nita kan bagian kesiswaan. Apo pun itu alasannyo, Bu Nita yang manangani masalah itu. Apo pun masalah di sekolah tu. Nah. Ambo pokoknyo ndak tarimo doh, Bu. Anak ambo dipalakuan bak iko. Anam kali diusia, Bu, dalam saminggu. Cubo bayangan dek Ibu. Pak. Indak, pokok ndak tarimo. Kalau ndak bisa nyo manarimo sekolah di siko, pindah awak beko. Masih Bu Nita juo lai. Ambo indak tarimo pokoknyo, Bu. Anak ambo harus salasaian apo bana masalah kini ko. Harus, harus, Pak. Ndak iko ibu doh, Pak. Ndak iko ibu doh. Eh, jadi yang ma ibunyo? Bu Sinta. Oh, Bu Sinta. Iyo. Dari tadi lah kecekan. Bu Sinta, Bu Sinta. Nah, Bu Sinta, masuak ka ruang Apak sabanta, ya. Ya. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Masuaklah. Jadi, baa kaba, Pak? Iyo, masalah anak ko, ah. Jadi, urang tuonyo kan tibo. Nah, jadi, sabananyo baa masalah? Tapi lah awak caritoan ka Apak tadi. Oh, kini batua itulah, caritolah ka urang tuonyo langsuang, ya. Jadi giko, Pak. Eh, ndak baa doh, Bu. Bara tunggakan si Ridho. Ah, beko Ibu tolong. Ah, beko bia dibayia sakalian. Ndak ado doh, Pak. Ndak ado tunggakannyo, Pak. Iyo, kok ado, Pak. Ah, jadi kok ado bagai, Bu, tunggakan dari inyo, umpamonyo bukunyo kok kurang. Sabuikan sajo ka Apak, ndak masalah doh, beko Apak bayia. Ah, iyo, imangnyo nakal mah, Bu, tapi kadang-kadang di rumah tu, Bu, ah, ndak ado mambaco, ndak ado pernah sakali iyo doh. Kecek Apak, kok buku e kurang, bia Apak bayia kini ko, apo-apo tu, Bu. Bukunyo ndak masalah doh, Pak. Jadi kalau bisuaknyo buek salah, ndak baa diberangan doh, Pak? Eh, ndak masalah doh, Bu, berangan se. Di sakolah ko, ibu yang punyo anak ko. Ibu yang mendidik, sabab, Bu, maklumlah, si Ridho kan ibu di ndak ado. Jadi, ambo lah sibuk pulo jo karajo. Jadi, ndak taparatian anak di rumah lai. Jadi, mangko ambo sarahan ka ibu. Ah, jadi, Bu, kalau bitu, kalau lai buliah, Bu, bisa minta nomor WA ibu. Jadi, kalau umpamonyo baa-baa si Ridho, kan bisa ambo telepon ibu langsuang. Ayo. Nah, bara tu, Bu? Catat, Pak. 082325909090. Jo ibu sia, Bu? Bu Sinta. Bu Sinta. Iyo. Beko langsuang se miss call ka awak yo, Pak. Dengan senang hati beko awak miss call ibu. Dak tipak barenyo. Alah, nomor WA lah dapek. Beko kan apak WA se lai. Bu Sinta. Nah, Pak. Bisuak kelas ma yang ka diberangan lai? Baa kok gitu kecek Apak? Ya, buliah nak diserahan nomor WA ka urang dulu lah. Ya. Action. Lai tahu kesalahan manga Apak panggia? Indak, Pak. Apak lah banyak dapek laporan. Nah. Dari guru-guru kelas. Ambo tangani dulu. Kalau tangani lah. Sial, lo. Tangani. Bro, bro.